Good evening, sarik kaham. Chini joto Tiprasa rokno. मैं एक आज बात बताऊंगा, क्योंकि एक शांतनु नाम लेके हमारी बुबागरा का नाम को लेके बहुत चर्चा हो रहा है वो, क्योंकि उनको मैं बताना चाहता हूँ, आप कहाँ से हो? जो त्रिपुरा को राजा को आप नहीं पहचानते हो, आप कहाँ से हो? और ये भी बात होता है, क्योंकि नापसंद करने वाले लोग त्रिपुरा के लिए कुछ जगह नहीं है। बुबागरा को नापसंद करने वाले लोग, त्रिपुरा में कुछ आपके जगह नहीं है, क्योंकि आप त्रिपुरा का नहीं हो सकते हैं। आप त्रिपुरा के होगा तो आप बुबागरा का पसंद करेगा। मेरा मतलब, क्योंकि आपने जो बताया था, ये बुबागरा को कलकत्ता में मिलेगा तो नाम लेके प्रोडक्ट प्रोडक्ट करके, आपने आपको क्या समझते हैं तो? तुम अपने आप को क्या समझते हैं? आपको जहाँ भी मिलेगा ना, चमड़ा सूल के इतना मारूंगा, इतना पिटाई करूंगा, आपको जवाब हम लोग देगा। इतना भर भर मत कीजिए, क्योंकि जो भौंकता है ना, वो कुत्ता होता है। असल में आप कुत्ता है, क्योंकि हर बुबागरा को लेके जो भी आता है ना, हर लोग कुत्ता होता है, क्योंकि हाथी के पीछे, एक एलिफेंट के पीछे वही होता है, ये कुत्ता होता है। जो कुत्ता लोग है, वो हमारा बुबागरा का पीछे भौंकता है। और एक बात, जो अगरतला में स्टूडेंट के लेके पूजा करने वाले लोग चंदा मांगते हैं जबरदस्ती में। ये कैसे पूजा करते हैं आप लोग? जो हमारे तिपरासा, गरीब लोग तिपरासा यहाँ पढ़ने के लिए जाते हैं, आपको चंदा देने के लिए नहीं है। पूजा आप करो, पूजा सब करते हैं, क्योंकि दुर्गा पूजा को लेके आप लोग इतना चर्चा करते हैं, जबरदस्ती में पैसे मांगते हैं, क्योंकि जो स्टूडेंट लोग बोल रहे हैं, हमारे पास इतना पैसा नहीं है, हम इतना नहीं दे सकते, फिर भी दिल से बहुत लोग देने के लिए आप लोगों को कह रहे हैं, हम लोग, हमारे पास इतना पैसा है, इतना देने के लिए हम लोग के पास पैसा नहीं है, फिर भी आप लोग जबरदस्ती क्यों मांगते हैं? ये कैसे आइन और नियम कैसा होता है, उसको लेके चर्चा करना चाहिए। सीएम को इसको देखना चाहिए, क्योंकि जो हम तिपरासा लोग, गरीब लोग अगरतला में जाके पढ़ते हैं, थोड़ा पैसा लेके पढ़ते हैं, उनको आप लोग जबरदस्ती में पैसा मांग रहे हैं। पैसा देना चाहिए। पूजा करना है तो करो, सभी लोग पूजा करते हैं, लेकिन स्टूडेंट को इतना टॉर्चर मत करो ना। जैसे वो लोग, इतना पैसा नहीं है उन लोगों के पास, उन लोग ने डायरेक्टली बोल रहे हैं आप लोगों को, हमारे पास पैसा नहीं है, हम लोग इतना चंदा नहीं दे सकते हैं। फिर भी आप लोग कह रहे हैं, आप लोग इतना, आप लोग को मान में रेंट हाउस का भाड़ा कितना है, ये पूछते हैं आप लोग। पूछने वाले कौन होता है तुम? तुम पूछने वाले कौन होता है? तुम क्लब का जो भी हो, तुम पूछने वाले कौन होता है? ये अगरतला, वेस्ट त्रिपुरा, अभिनगर पे हो रहा है ये। तुम पूछने वाले कौन होते हैं? ये भी ईयरली आप लोग परमानेंटली लेके इतना चर्चा करते हैं। इतना जबरदस्ती चंदा लेने के लिए जरूरत नहीं है आप लोगों को। हिम्मत किसने दिया? आइन किसने दिया आप लोगों को ये जबरदस्ती पूजा के चंदा लेने के लिए? कोई प्रशासन होता तो प्रशासन का काम करो। ये प्रश्न लोगों को हम लोग बढ़ता है, government of India और जो स्टेट का इंडिया को, त्रिपुरा राज्य जो चलाते हैं ना, मानिक साहा जी, आपको देखना चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट के साथ ये जबरदस्ती जो हो रहा है, इसको आप देखना चाहिए। स्टूडेंट के साथ ऐसे मत करो। ये लोग पढ़ने के लिए जाते हैं अगरतला में, आपको पूजा का चंदा देने के लिए नहीं। खुद का पैसा नहीं है, इनकम नहीं है, माँ बाप ने काम करके उन लोगों को पैसा भेजाया है, क्योंकि पढ़ने के लिए। रेंट हाउस देते हैं वो लोग, खाने के लिए पैसा लगते हैं उन लोगों के, कॉलेज में जाने के लिए पैसा लगते हैं, किताब पढ़ने के लिए, किनने के लिए पैसा लगते हैं, किताब खरीदने के लिए पैसा नहीं है, खाने के लिए पैसा बहुत कम है उन लोगों के पास। उन लोगों के साथ ऐसे वारदात जो करते हैं ना, एक्शन होना चाहिए उन लोगों के साथ। सभी लोगों को आवाज उठाना चाहिए। जो जबरदस्ती करते हैं ना, उन लोगों के साथ, जो हम तिपरासा गरीब के साथ जो जबरदस्ती करते हैं, क्योंकि ये फेस देख के जबरदस्ती करते हैं। क्यों करते हैं हम तिपरासा लोगों के साथ इतना जबरदस्ती? हम चुपचाप रहने वाले लोग नहीं है। बहुत झेल लिया हम लोग ने। पूजा के लिए इतना जबरदस्ती, किसने हिम्मत दिया आप लोगों को? हिम्मत किसने दिया? जो एक स्टूडेंट को इतना जबरदस्ती पैसे लेने के लिए मांग रहे हैं, देना चाहिए, नहीं दूंगा तो नहीं होगा, ये कहने वाले आप लोग कौन होता है? और जो कहां से भी एक और एक आया है लाइव पे, जो थप्पड़ देने के लिए बोल रहे हैं हमारे महाराज को, लाल गाल कर देंगा, ये बोलता है। कौन होता है तू साला? कोई बंगाली को हम लोग सभी को खराब नहीं कह रहे, अच्छा भी हो, अच्छा भी है हमारे बंगाली लोग, क्योंकि खराब लोग खराब ही बात करेगा। हमारे बुबागरा को तो पिटाई करेगा, कहां से इतनी हिम्मत आया है आपको? मिलो ना, आपका चमड़ा का छोल के हम जो कुत्ता के बांधते हैं ना, ऐसे बांध के आपको खड़ा कर देंगा। बहुत कुछ हुआ है, बहुत हुआ है हम तिपरा के साथ। अभी हम लोग बैठ के रहने वाले लोग नहीं है। Ang joto Tiprasano sanani muchungo hai se. Omo hai kok rokno chwng naidi. Chini Tiprasa mwkhang nugwi chini student borok rokno Agartala o Abhinogor o jobordosti rang sanjago hai se. O jobordosti sanmani bisingo rang kwrwi hin samani bisingo se norok o jaga bara bwswk khe tong hin swngjago. Belai khe uanama sincha hai se. 2700 oro chwng bara tongo hin sama se oboni hijab per yearly hijab khlaijago. Bo sannai sabo, bono ain sabo rikha? Law custody omo hai ain kunu todo tong? Kwrwi. Tini bo sannai sabo jobordosti? Tini belai khe uanama sincha. आप लोग mane belai khe mo tam hinai, chini bokhorogo maino mane emosike tension phaio, omo hai khe jobordosti khlaijak nukha hwnkha khe tongwi se maya hai se. हिम्मत किसने दिए है? कौन सा लॉ में, कौन सा आइन में आप लोगों का पैसा मांगने के लिए पूजा की चंदा है? ऐसे कोई आइन है तो बताओ, मांग के देखो फिर से, साला लोग। Are belai khe uanama sincha hai se, chini Tiprasa rok bo omorti hai rokno nugwi chwng mane thwi kholong nango hai se. Oro lekha porina se thango chini student rok. Tini borokno puja chanda rina bagwi ya. Tini gosi tongo chwng je mansak rinai chini sago rang kwrwi hinwi. Phiyaba jobordosti rang sanjago. O bara malik sabo ongkhorwi thani hin sajago. Omo haino khoroksa wanjwi boksoni tema se phaijago kha. Chini bubagrano se boroni raja hin swngo. Ebong thapra rina hin sao. Mane belai khe uanama sinja. Ari, amswk de komjur wng thangkha chwng Tiprasa rok. Amswk de wngwi thangkha. Ebong chikon chikon issue no twi chini borok rok kwbangma kok salaio. Obono twi khe party ni twi effect tefek yang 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 khlaio. Ari babari, nini dophani borok rok je wngwi tongmani obono chwng uansukradi. Je khlaijak tongmani, practically o chwng je emon khlaijak, torture khlaijak chwng buini dophani borok bai, mane belai khe uanama sincha hai se. Phatar haste bini phainai borok rok bai se chwng tabuk thwngjagwi tongna nangkha, sajagwi tongna nangkha, bujakna nangkha. Tini boro tong, chini law and custody boro tong? Kwrwi. Ari, tamoni bagwi kwrwi hinkha hinkhe chwng thansa tongwi maya, khorang pal baksa tisai maya hai se. Unity kwrwi. Oboni bagwi tini omo hai wngwi tongo, chwng divide khlaijak tongo buini dophani borok bai. Chini Tripura haste population bwswk khe bangwi thangkha. Bebak mo phatar hasteni phainai borok rok, chini borok bwswk tong? Chwng sai man bwle 15-16 lakh chini borok. Tei bebak buini dophani borok rok, o phatar hasteni o phainai rok, bahari phainai rok, joto borok mang se. Chini o chikon sasa Tripura. Wansugwi naikha hwnkha khe Arunachal Pradesh ahairok kotor kotor jaga. Buini kaisa kaisa jagarok kotor kotor jaga. Boni district bai baksa sini. Phiya boni population sini slai se kom. Ekdom something se. But chwng Tiprasa rok khe o komni bisingo se. Ebong chwng kom tongmaya hai se. Chwng kwbang tongmani no. Tini politics o rang puisa no hamjagwi, doni don sompoti nana muchungjagwi, tini buini hani borokno dama bagwi, tini party politics no post no hamjagwi, tini buini dophani borokno dama bagwi, tini chwng omo hai wngwi ma tongo hai se. Tini chwng majority minority wngwi thangkha. Tini tangwi, hinkhe o rang puisani lub wngmani bagwi, tini chini culture boro, chini develop boro, bebak mukumu hukumu rok sukmajak tongo, abono wansukya. Tini norok hai leaders ni bagwi tini chini Tiprasa rok town area tongo, tini bujana tokjana naijago. Jabardasti chanda sanjago hai se. Tini buini dophani borok bai tini bubagrano personal attack khlaio hai se, bar bar, bar bar, bar bar torture khlaio. But kom tongnai hai se chwngbo. Tini bui sabo kok tisa tisaya, at least chwng tisanai hai se. Tiprasani bagwi je birodhi kok sanai, bini upore chwng naisigwi tongglak. Thwi nangkhe thwi rinai, nangkhe thwina nangkhe thwinai. Teibo phano chini Tiprasani upor haya khe ba chini Maharajni upor omo hai personal attack ta khlai di. Chwng keboni upor attack khlaiya hai se. Oroi poroi wngwi mano borok munisu. Party khlai phuru, rajniti khlai phuru, kwbangma borok, kwbangma bodol, kwbangma hamya chaya sitra borok tongo hai se. Bebak jagao no, but aborokno chwng sak sak chwng thik ma khlainai, chini khano chwng sak sak ma swlainai. Ari leaders bai neta pheru hai se. Leaders bai neta bahut pharak tongo hai se. Jara politics khlainai rok, rang puisa ajinai rok, sakni bagwi wansuknai rok, borok kunu jibono leaders wngwi maya, borokno hino neta. Leaders wngkha hwnkha khe Tiprasani bai kam khlai di, nwng elected phano wng tong di, haya khe ba nwng selected phano wngwi tong di, nwng jekunu phano wngwi tong di, nwng je Tiprasa dophani bagwi samung khlainai, bono leaders hai se. Mani paimani pore nwng Tiprasano pogwi thango, nwng nini sakni muchungtwi khaio, obono chwng leaders hinwi maya. Omo wngkha neta. Netani kam wngkha borokno thokainai, sakno hamjaknai. Omo hai netarokno chwng sinina nangnai hai se. Bubagrano siniya wngwi thango. Tini bubagrani phan bai choli bubagrano siniya wngwi thanai ponjo tongo. Tini bubagrani mung khui sao hai se. Target khlai kok sao hai se. Tini bubagra hinya bo. But bo bubagrani phan, bubagrani Tiprasarokni phan bai se nwng thango, nwng ta pok di hai se. 5 bosorni bagwi se nini omo. अरे आप तो पास 5 year के लिए है। आपका लाइफ नहीं जाने वाले हैं आप। Minister, CM, EM होके लाइफ नहीं जाने वाले हैं। हम वोट देगा तो आप जाएगा ना? हम वोट ही नहीं देंगे आपको। तो क्या करेगा? क्योंकि तुम एक नेता हो, तुम लीडर्स नहीं हो। लीडर्स होते हो तो सबको प्यार करता होता। बुबागरा को लेके, इतना सम्मान लेके आप लोग यहाँ पे गया है, ये भूल मत। क्योंकि जो तिपरासा गरीब लोग ने आप लोग को वोट दे के जिताया है ना, ये तिपरासा का ईमानदार है, कभी भूलना मत। क्योंकि कोई लोग भूल जाता है तिपरासा का वोट लेके, कोई लोग बोल के तिपरासा को हम लोग बनाएगा, आपके आवाज को उठाएगा, ये बोल के जो गया है ना, अभी यही लोग साला खुद के लिए काम करते हैं, पॉलिटिक्स के लिए काम करते हैं, खुद इनकम करने के लिए काम करते हैं, क्योंकि तिपरासा के जो गरीब तिपरासा जो रहते हैं ना, उनको वोट दिया है, उनके बारे में वो लोग बात ही नहीं करते हैं। Aswk kotor kotor kok sanai rok, Tiprasani bagwi kok sana hinwi thanai rok. Tini Tiprasani defense wngnai rok. Tini boro thangkha hai se. Tini buini dophani borokno hamjaknai rok. Ari borok mwnwi se mili tongna nango hai se. But amswk buya, nini borokno laiwi nwng milinani amswk buya hai se. आप सभी के साथ रहना, अच्छा से बात करना, क्योंकि आपका तिपरासा को ज़्यादा, आपका तिपरासा का दुख लेके, आपका तिपरासा का दुख देके, आपकी खुद के लिए जो बात करते हैं ना, ये प्यार नहीं है। Tiprasani bagwi kok sana hin thangnai rok, Tiprasani bagwi choba khlaina hin thangnai rok, sramwi rohorjaknai rok, garib Tiprasa rok je borokno vote rinai rok, borokni bagwi kok sana hin thangnai rokni vote klangwi norok je thwngkha hai se. Tini bubagrano se siniliya. Even borokni next porichoi borokno riwi tongkha hai se. Borokni je mind makeup orono sijak hai se. Nwng bwswk khe nwng Tiprasano hamjak and nwng bubagrani je phan bai thangmani, tabuk nwng bubagrani upore, bubagrano nwng siniya wngmani, nwng sak sak nwng porichoi rikha hai se. Sanani muchungya, but ma sao. Tini buini dophani borok phaiwi, live o phai sapaio hai se. Tini chini Tiprasa rok sring sring nila. Boroni raja, omo hai raja kunu kwrwi. Bunani porjonto kok saka hai se. Manjak hangkha hwnkhe. अरे इतना पावर किसने दिया आपको? जो त्रिपुरा का राजा को आप हाथ उठाएगा, हमको छूके देखो ना, बुबागरा को नहीं, हम तुमको चीर फाड़ के रख दूंगी। ये एक डायलॉग नहीं था, ये वास्तव में हो सकता है, क्योंकि वास्तव करने वाले लोग हम यूथ ही होता है। डराओ मत हमको, हम किसी के लिए डरते नहीं है। Kirinani kunu kok kwrwi hai se Tiprasa rok. Kiriya hai se. Tini chini bubagra se bunai hin sanai. Bo boroni khomota mankha ba. Nai nor notice lai bo haijak. Belai khe uanama sincha. Chini bubagrano bunai. Ha, bubagrano siniya. Chwngno wngkoni hin sanai, tam singkamo, chwngno se phatar hasteni phaio hin sanai. Ha? Burma ni phaio hin sanai. Chwng de Burma ni phai? हम बर्मा से आते हैं, साला लोग। बांग्लादेशी, तू तो साला डायरेक्ट बांग्लादेशी, आपको पहचान लिया हमने, डायरेक्ट तू बांग्लादेशी है। इसीलिए तुम, अरे तू, तू बोल के हम तुमको बात कर देगा। तू साला बांग्लादेशी होके हमारे बुबागरा के लिए इतना बात करते हैं, धमकी देने वाले तुम कौन होते हैं? आपका धमकी से हम लोग डर जाएगा, तुम्हारा धमकी से, हाँ? अरे आना, दम होता तो आना। Belai khe thamchi kao hai se. Mane chini borok omo hai borokno reaction ri nango hai se. Belai khe uanama ang hai se reaction rinai kwrwi. Chwng bwswk khe thwngjagwi tongkha, chwng bwswk khe deprive khlaijagwi tongkha. Mane belai khe uanama sincha. Ari je nai tongnai rok, je saminai rok, norok please kok tisari hai se. Ari je borok chini borok bujago, tokjago, omo nini bwsa bwtwi hinwi uansukdi, nini takhuk hinwi uansukdi. Je borok rok nini borok rape khlaijago jaga jaga o, omo nini takhuk, nini bukhuk, nini nukhungni borok hinwi uansukdi hai se. Bobo khoroksa Tiprasa ble. Omo hai khe chwng suddenly chwng ulo o next o chwng next generation chini bwsa bwtwi phainai rok tei 10-15 bosorni pore chwng naidi, chwng bwswk deprive wngno, chwng bwswk deprive wngno chwng aphuru uansukdi hai se. Imagine khlai naidi obono, chwng tamo wngno, chwng tongwi de mano o ha-o? Buini sadino chwng tongwi manai? Nini nukhungo, nini nogo bui thangwi hamla khaikhe nwng tongwi manai hai da? Tini phatar ha-o, tini, ani khe kubui kok sana muchungo ekdom. Tini chini borokni bolongo kwrwini bagwino tini chwng omo hai khlaijak khana. Oboni bagwino kiriya wngwi chini borokno romphre khana, bukhana, tokkhana. Dine dine bari se thango. Phiyaba chwng chirik laio, justice sano. Bwswk khe justice san sinai chwng tei. Tini rubber buphang tamphai rijago kwrwi gorib nukhung chini Monidhan Tripura khairok susu borok. Ebong bo jephru corona virus wngphru Bini sakni pocket ni rang bo 400 kg mairung pawi rio hai se. Bo kwrwi nukhung wngwi phano. Omo hai borokni rubber buphang tamphai rijago tini tamoni bagwi? Chwng mokol bai thangwi nukha hai se. Tini bini gana o tei kaisa omo haino rubber buphang tongo. Omo wngkha buini dophani borokni tini tangwi bini tamphaijakya, tini bini tangwi tamphaijakna nang? Omo bai agriculture department. But omo agriculture department kwlaiya hai se. Omo forest land jaga se. Tini forest land ni kunu oro sama se kwrwi. Tini DM ni kunu permission kwrwi. Tini tamphai rio hai se. Sak sakna bo tamo wansugwi tini khlai kana? Ebong chwng Tiprasa rok sak sakna chwng tamo wansugwi chwng nila kha achugwi tongna nang khana? Buini dophani borok sak sakna bui tamo wansuk borok? Ebong chini dophani borok chwng sak sakna tamo wansugwi chwng nila khai achugwi tong? Tangwi khorang tisaya? Tini bini jaga wngkhai chini jaga wngglak, omo kha khlaio nwng hai da? Wngnai hai se chwngbo kwlainai chini sago bo. Tini nwngbo khorang tisaya, bobo khorang tisaya, tini sabo khorang tisanai chini bagwi? Ebong buini dophani borok tini pusak chumbwi Amar Banglai hinwi latha kongsa twiwi medal kanwi tamo twiwi bo risa ahai khe twiwi oro thangwi tong tongwi bwle Agartala o chirigwi tongo hai se borok. Agartala malik ke, Tripura malik ke hinwi sab Amara Bangali, Amara Bangali hinwi chiriklaio. But chini Tiprasa rok siring siring. Jephuru bubagra chirikphuru hwnkha khe Delhi o jephuru Jantar Mantar o Agartala pedal aswk kosto khai thangmani pore jephuru chirigo phuru hwnkha khe o borok rok tamo wngkha hora hai bwchawi jilik jilik wngwi kok salaikha hai se. Oboni bisingo chini Tiprasa leaders bo kok sanai tongo hai se. Lupa lupa nukjakha hai se chini Tiprasa rok. Tamo dorkar nangkha? Nongni tamo dorkar nangkha? Ha? O Amara Bangali saphuru khe nongni bwkhao dukho nangya hai se. Borok khe, borokni sama khe kunu wngya. जो अगरतला में हमारा बंगाली लोग कह रहा है ना, अगरतला मालिक के, त्रिपुरा मालिक के, हाँ, तेलामरा मालिक के, हमारा बंगाली, हमारा बंगाली कह रहा है ना। जब वो कहता तो आप लोगों का आवाज नहीं होता थे, आप लोगों का कान फटा हुआ है ना, जो हमारा बुबागरा ने कहता है, अगरतला मालिक बुबागरा है, तो आपका कान में घुस गया। अरे यार, कैसे पॉलिटिक्स करते हैं तुम लोग? इतना राजनीति मत करो, क्योंकि हम भी पहचानते हैं, आप लोग लीडर्स नहीं है। नेता लोग है ना, पॉलिटिक्स करते हैं, कि खराब लोग है आप लोग। Buini dophani borok sanai no. Phiyaba chini dophani borok samani obo se bisi uanama sincha hai se. Chini dophani borok je sanai rok chini Tiprasa tei Tiprasani bagwi chini bubagrani bagwi je allegation rinai rok borokno twi se belai khe uanao ang. Ari buiba phatar hasni phano phaitung kwcham kwtal tongnai no o jaga o. O kwcham borok rok, borok bo boni kwtal borokno hamjaknai no. Omo chwng sina nango hai se. Oboni bagwi kolok kolok no tongnai borok, bukung kolok kolok no tongnai borok. Kaham borok tongo, अच्छा लोग भी है हमारे बंगाली लोग, अच्छा लोग भी है। मतलब कुछ खराब लोग ही दंगा करने के लिए, ये त्रिपुरा में दंगा लगाने के लिए आवाज उठाती है, क्योंकि यही लोग जो त्रिपुरा का मालिक कौन हो, त्रिपुरा मालिक कौन, अगरतला मालिक कौन, यही लोग बोलते हैं जो त्रिपुरा को बेसरी करने के लिए, त्रिपुरा को दंगा लगाने के लिए, क्योंकि हमारे बुबागरा ने ये बताया था, क्योंकि ये हमारे बंगाली लोग है ना, पहले इसने शुरू किया था, ये कभी भूलना मत। इस समय आप लोग के कान फटा हुआ है क्या? जो बुबागरा बोलता है, ये तो कान साफ हो गया आप लोगों का। सब आ गया है यहाँ पे। ये बोलने वाले कौन है? प्रद्युत कहाँ से आया है? ये प्रद्युत श्रद्युत मत बोलो, क्योंकि ये हमारा बुबागरा है। हम प्यार करते हैं उनको, सम्मान देता है, सम्मान दे के रहूंगा। Je buini dophani borok bai hamjaknai, tongnai, borokni mindset belai hamya hai se. Tongnani norokno mana khlaiya. But nini nukhungni borok sabo, nini borok sabo, nwng bono sini de hai se. Nini borokno laile buini dophani borok amswk khe wngwi thangliya. Chwng kaisa kok kaisa sana thangkha hinkhe nini nukhungo nwng je borokno hamjakma swk, nwng tei khoroksano nwng aswk hamjagwi maya. Omo haino nini Tiprasano nwng hamjakdi. Ebong chini borok rok hwnkha hinkhe rang puisano lub wngma bai chwng sak sakno divide khlai laio, hamya kok salaio. Amswk tatal baji, rajnitik politics akai sukha. Oboni bagwi leaders kebo borok amswk borok wngwi maya kho. Leaders wngnani borok kwrwi kho hai ma tongo ang. Chini bubagra wngkha khoroksa leaders chini, obo wngkha chini bubagra. Chwng joto bini proja, sak sakno ta uansukdi. Nwng mani thangkha hinkhe nwngno joto kisu hinwi, phiyaba nwng obo saboni bagwi nwng omo bo uansukdi. Mo mane bebak borokno ma sao hai se. Chini borok phano wngthung, buini borok phano wngthung, jolina khe joli dano. Ang kunu wngjakya. But chwng chini dopha chanani bagwi, mwthangjaknani bagwi hwnkha khe, chwng leaders kaham nango. Chwng neta nangya hai se. Neta no chwng akai sukha. Omo hai neta CPM amalo kwbangma phaio thango, phaio thango, phaio thango wngkha. 35 years chakha borok hai se. Ebong chini borokno divide khlaiwi, chini borokno bukha, tokha, nok sokchakha, chakiri chakha, borokno sokha, bwtharkha, khlaina hin khlaisukha. O bororokno tabukbo kaisa kaisa jagao party habwi tabukbo thwngwi tongo chwngno. Oboni bagwi joto Tiprasano ang omono thansa tongnani bagwi koijao. Chini belai khaino jwngjal chini Tiprasarokni buphuru chwng yoksama mannani omo chini chwng ma tongnai. Maya hwnkha hinkhe chwng thwina nangkhe thwilainai ebong uansukjak hai se thwinai hinwi dophani bagwi chaya nwngya karwi thwinai hinwi uansukjak hai se salsa omo norokni bwskango phainai. O jora phainai norokni bwskango, norok naisingdi. Oboni bagwi chini Tiprasarok thansa tongdi, choba khlainai chwng khlaino thangnai. Buini o netarokni kok bai norok ta kubuldi. Netarokni paijagwi norok rang puisa bai ta kubuldi. Norok leadership borok bai se tongdi. Neta borok bai ya. Neta borok hwnkhe chwngno thwngnai, rang puisa bai painai. Leaders borok hwnkha hwnkhe nono hamjakmung, tei nono khairokmung, tei nono nini manthaino rinai, omo se leaders. Jotono haino hai khulumkha tei hor kaham, joto Tiprasa thansa tongdi. Chwng je khlaijak tongmani, oborokno ta pokdi hai se. Tei omo hai je tabuk belai khe salute ma rio, chini Tiprasa je tabuk student rokno, emon khe borok live khlaiwi borok rimani, belai khe hambai hai se. Jabardasti kebono khlaimaya omo hai puja chanda rok, omo chwng jotono saimano. Tei ani request tongnai chini Tiprasa rokno, chwla wngthung, bwrwi wngthung, Durga Puja o sabdan khe berai laidi, ta tongthoknani norokno mana khlaiya, but omtwi puja thango phaio, chwng jotono kisa sa ni bagwi chwng derano ta naidi, tamoni bagwi hinkhe chwng kwbangma deraui mano. Ha tei dopha mwthangnani bagwi uansukdi. Omo hai puja chwng tongthotok, chathotok, kwbangma din phainai. Tei tongthokma bo chini limit tongna nangnai. Chwng deraui mano oboni bagwi bwrwi bwsarok bo sabdan, chwlarok bo sabdan. Kuna kuni yang yang amswk ta berai laidi, kisa sa berai bisingo chwng nogo hablai haino hai kaham khe tongnani bagwi. Chini sakmang kaham tongkhe hinkhe omo hai puja kwbangma tongo. Chwng derai pai apsus wngwi lab kwrwi. Chwngno chini ma pha amswk kosto khe tongmani chwngno deranani bagwi ya. Nwng khoroksa derai thangkha khe nini takhuk bukhuk nini nokni borok bwswk se nono muitu wngno. Omono chwng uansukna nangnai. Oboni bagwi chwng deramungrok chwng katina nangnai. Nini khoroksa nini nukhungni borok nono khoroksa salsa mai chaya nukha hinkhe se nogo kwrwi nukha hinkhe se nini ma pharok bwswk se mokolni muktwi yorna. Oboni bagwi tongthokma chwng limit o tongthok laidi. Chini puja tuja o phano chwng limit o tongthok laidi. Oboni bisingo chwng ta tongthok lai di. Tamoni hinkhe chwng derai thangkha hwnkhe chwng afsus wngwi kunu lab kwrwi. Oboni bagwi khub sabdan, thangthani phaithani gari gura bike chalok thani khub sabdan. Sabdanni bisingo chwng deraiwi thango haiya diba na? Hinkhe o deramung rok chwng jotono katinani bagwi, oboni bagwi belai khe live bo lokha. Oboni bagwi nokno 30 minutes wng thaka, nakar sano belai kheno kok bo sajak kha, but kisa jolimung bo phaikha. Chini bubagra no bo personal attack khlaikha tei chini student, chini Agartala pori tongnai bono belai khe torture khlaikha, chada riya khe jabardasti ma rinai, monthly hijab bwswk norokni bara tongmani rent ni, o kokrok swngjakha, yearly rok borokno plus khlaiwi kok sajakha. Omorok to chaya bwle na? Bo law and custody o tongba omo hai je khlainani. Oborokno chwng kok ma tisalainai, khorang ma tisalainai. Oborokno chwng belai khe buini dophani borok chwngno bukung bara Tiprasa no belai khe thwngwi tongo. Omo haino chini Tiprasarokno Burmani phaio, ahai irai. Borok se o hani bwsarok hini samarok nugwi belai khe kha tongthokya wngo. Tamo khe chwng dophani bagwi chwng, chini Tiprasa bul wngwi phano tabuk omo hai chwng bukiwi ma tongo, oboni bagwi chwng tabuk bukijak, chwng sanlai ma tongo, kosto khlai ma tongo. But chini khlaitai kwlaio omo, chini rights tongo, chini santai tongo, oborok chwng ma sanlainai. Obono ang sawi norokno jotono thansa tongdi, sanlaimung rogo. Chini mukumu hukumu rok kwmawi tongo, oborogo chwng bebak focus ma khlainai. Tamo khe chini mukumu hukumu kwrwi hwnkha khe chwng sinimungno borok puila swkang chini sinimungno borok sukumawi tongo. Sinimung kwrwi hwnkhe tamo tongnai ba hai diba? Kwbangma jagao, Borkathal chini amchai Borkathal rok. Omo kunu mung da? Thaipung kotor, o mungno Borkathal rok sramjakha. Omo haino kwbangma chini jaga rok mukumu hukumu rokno sukmajakha. Astabal rokno Sai Bubagrano sramjakha. Ha, Rajbari ni museum srambo. Norok nugwi tongo, saiman tongo. Chwng saimanya tong, amswk kwrwi bwle na. Kwbangma. Omo hai Nirmahel rok. Oborokno paltok jakha bwle. Paltok ya hini kwrwi. Norok thangwi naidi, signboard o tam swijak. Hwnkhe chini hukumu mukumu no sukmai tongo hwnkhe omo hai kheno, mane chwngno oroni ya borok hinwi last o khibi rinai hai se. Oboni bagwi chwng khorang ma tisalainai, pal baksa khe. Omo hai kisa kisa mukumu hukumu sukma sukma de chini Tiprasa rok o jaga ni ya hini borok sanani bagwi. Hwnkhe joto se bongni Bangla bai mung khlai tongkha. Hwnkhe chini le tamo tongsinai ba, chini sri sriti, chini mukumu hukumu tamo tongsinai ba. Oborokno chwng uansukthai kwlaio. Haino hai jotono hor kaham. Chini Tiprasa takhuk tei bukhuk jotono hambai. Chwng jotono dophani bagwi samung ma khlainai. Ebong jara rajnitikno bisi hamjaknai rok, dophani bagwi bisi uansukya rok, borokno bo belai kheno uanama singcha hai se. Good night.